Diyos maray na banggi po sa indugabos mga tugang, maluhod po kita para sa orasyo emperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigli mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigli mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigli mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigli mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi. An intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan, iyo an espesyal na kahagadan for bar exam offered by Angelica Joyce, asin para sa kalag ni Rolando, offered by Lana family. Ngunyan, iyo po an ika-22 na Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asing kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta,
ang pagkamuod kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na banggi po sa indugabos, mga tugang. Diyos marhay na banggiman po, Father. Maski nga ni mauran, medyo maparos-paros, kita nagkatiripon man giraray sa pagdulot kan Eucharistia, digdi sa St. Jude Catholic Church kan Legazpi. Kaya sarabay kita asin sararo na magpasalamat asin mag-umaw sa kagurangnan. Huli kan danay niyang pagkamot pangataman asinan pagdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan. Kaya siring nagayo ipamibi niya to kitagabos na uya digdi sa banal na misa an sa tuyang mga familia, siring man sa tuyang parokya, dayade kitang bendisyonanin marhay na paggabuhay, makamtan niya to ang kaginawaan, ilikay sa anuman na katibaadan asin anuman na kahilangan, itao man lugod sa tuya, ang buhay na daing kasagkoran. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumon asin pagsolosolan, an sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maheraka, kagurangan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangan maheraka, kagurangan maheraka. Gloria in excelsis Deo. Sa Diyos sa kahitasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kahitasan, kamurawayan sa kahitasan. Asin sa daga katulilungan, sa mga taong marahayan but inuumaw ka, rinorokya ka, sinasamba, pinapamuraway, pinapasalamatan ka. Huli kang dakulang kamurawayan, huli kang dakulang kamurawayan. Kaguran na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kaguran na aking bugtong Hesu Kristo, kaguran na Diyos, Kordero kan Diyos, ahakika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan,
Kan kinabang kaheraki kami, ikan na nagpapara kan mga kasalam. Kan kinabang pakuan sa mo, akuan sa mong paghimaherak. Ikan na nagtutukaw sa to, kan nama kahiraki kami. Tay kasanan banal, ikasanan kagurangan, ikasanan nurog kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan, kamurawayan sa kaligtasan, kamurawayan sa kaligtasan. Mamibig kita. O Diyos nin mga kabagsikan, sa imuan gabos na pinakamarahay, italanhok mo sa samong mga daghanan pagkamot sa imong ngaran, asin warasan na sa paguswag nin kabanalan, ang mga marhay na bagay sa mo sa imong patalubong, asin maigot na magbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli ki Jesu Kristong kagurangan niya mo na sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin agahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, si Moises pinapagirumdom ang mga Israelita na sunodon ang mga tugon kan kagurangnan. Sa pagsunod kan mga tugon kan kagurangnan, tinatawan kita nin kadunongan asin buhay na daing kasagkoran. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio, sinabihan ni Moises ang mga tao, kuyugon nindo ang gabos na tugon, asin pagbuot na ito tinutukdo ko. Tanganing mabuhay kamo, asin masadirihan nindo ang daga, na itinatao sa indo nin kagurangnan. Ang Diyos kan sa indong ginikanan. Dahil nindo pagdagdagan o pag-inaan ang mga pinagbubuot ko sa indo. Kuyugon nindo ang mga pagbuot ng kagurangnan na sa indong Diyos na itinao ko sa indo. Maimbod na utubon nindo yan, asin iyan ang magpapahiling sa ibang nasyon kan sa indong kadunungan. Kung madangog ninda ang mga tugon na ini, masabi sinda, totoong madunong asin may pakasabot ang banwaan na ini. Ari na mapangyaring nasyon, ang igwanin Diyos na harani sa iya, arog sa kagurangnan na satong Diyos. Naharani na marahay sa sato, kung minaapod kita sa iya. Arin ang mapangyaring nasyon na igwanin mga matanos na tugon, asin pagbuot, arog ang itinao ko sa indungon niya na aldaw. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan si Isay an maerok sa saimong tolda, Kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda, an minakuyog-kuyog sa Diyos sa gabos na bagay, asin nagigibonin katanosan, asin nagtataram katotohan, asin dai nagbabalokbagi.
Kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda. Dahil siya nagigibonin maraot sa iyang katuod, ni nagdadara rin salang bareta, dapit sa iyang katain. Ikinakaungis niya ang mga isinisikwan ng Diyos, alagad ginagalangan niya ang may mga pagkatakot sa kagurangnan. Kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda. Dahil siya nagpapautang na may patubo, asin dai nagpapasuhol tumang sa mayo nin sala. Ang nagigibukan mga bagay na ini, day nanggad matatanyog. Kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum sa tuya, nagabos na marhay asin perpektong regalo, hali sa kagurangnan. Kuguson taan sa iyang tataramon asin mga gibo, asin mamuot sa mga nangangaipo, tanganing papagdanayon niyato ang pagiging maimbod sa kagurangnan. Pagbasa sa surat ni Santiago. Namumutan kong mga tugang, ang lambang balaog na marhay, asin ang lambang tunay na regalo gikan sa langit. Hali sa ama na kaglalang kan gabos, na liwanag sa langit. Sa iya mayo nin pagliwat o anino nin pagbabago. Sa kabuotan niya, nilalang niya kita sa paagi kang tataramo nin katotoohan. Tanganing kita an maging urog sa kabos niyang nilalang. Mahuyong ako o nindo ang tataramon na itinanom nin Diyos sa indong mga puso. Huli tayo iyan an maligtas sa indo. Bako sanang dangugunindo ang tataramo nin Diyos, kundi gibuhon. Takondai, kamuman sana ang nagdadaya sa diri nindo. Ang Diyos Ama, an malinig sa kamayong digtang nagkakamaki Diyos, iyo ini. An pagtabang sa mga ilo, asin mga babaeng balo sa indang kasakitan. Dangan an pag-ingat sa sadiri, na daimadigtaan kan kinaban. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, nakambiyon mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapirang Fariseyo, asin parutukdo kan katugunan, na halis pa sa Jerusalem, na nagtiripon sa palibot ni Jesus. Namasdaninda na ang mga nagkapira sa mga disipulos ni Jesus, nagkakakan na maati ang kamot. Daysinda naghanaw nin kamot bago magkakan. Hulitan mga Fariseyo, asinan mga tao na nagsusunod sa mga itinukdo kay tokan mga ginikanan. Day minakakan, sagkod na day maghanaw nin kamot, ni minakakan nin anuman na hali sa saudan na day ngu na hugasan. Dakul pang mga pagsusundon an inuutob ninda, arog kan paghugas nin mga tasa, koron, bronseng mangko, saka higdaan. Kaya hinapot si Jesus kan mga Fariseyo, asin kan mga paratukdo kan katugunan, taday na sinusunod kan mga disipulo mo, an mga katukduan na hali pa sa satong mga ginikanan, kundi minakakan sindang mati an mga kamot. Nagsimbag si Jesus, tama ng God, ang sinabi ni Propeta Isaías, dapit sa indong mga parasagin-sagin, kan isinurat niya ini, inuumaw ako kan mga taong ini, kan sa indang nguso, alagad harayo sako, an sa indang puso, an pagsambaninda sako, mayo nin halaga, hulitay tinutukdo ninda bilang doktrina, mga pagbuot nin mga tao sana. Nagsabi pa si Jesus,
sinisikwal nindo ang tugon nin Dios asin kinukuyog ang mga katukdoan nin mga tawo. Pinarani giraray ni Jesus ang mga tawo dangan sinabihan, danguga sa kasabotan nindo, gabos na sasabihon ko sa indo. Bakung ang minalaog sa nguso kan tawo ang nakakapaati sa iya sa tubang nin Dios, kundi ang minaluwas sa iya. Huli tahali sa laog, ang puso nin tawo, minagikan ang mga maraot na kaisipan, imoralidad, paghabon, paggadan, panambay, pagkaara, katampalasan, pandaya, kadustaan, pagkauri, chismis, kapabaw-abawan, dangan, kalulungan. Ining mga karatan nagikan sa puso kan tawo, iyo ang nakakapaati sa iya. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunyan, nasa ika-22 na Domingo po kita sa ordinaryong panahon sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. As in man, it is only in the Diocese of Legazpi, kita ngunyan nakakadangog kan surat pastoral kan sa tuyang obispo, digdi sa Diocese kan Legazpi. Ninhuli kayan mga tugang, ini madadangog sa gabos na mga simbahan digdi sa laog kan sa tuyang Diocese, ang surat pastoral kan sa tuyang obispo na si Bishop Joel Bailon. Kaya ngunyan mga tugang, babasahon ko sa indo po mga tugang. Simbahan nin mga katiwala, nangangataman, namamahala. Surat pastoral para sa 2025 Year of Stewardship sa Diocese. Namumutan kong mga tugang ki Kristo, sa pagpadagos niya to, kan sa tong pagbaklay, pasiring sa jubileo, kan ika-75 taon, kan sa tuyang diocese sa maabot na 2026, maugmang ipinapahayag ko sa surat na ini, ang nagdadangadang na 2025 taonin pamamahala. Ini nangangapudan sa to, sa hararom na pagdusay kan sa diri, bilang mga responsableng paraataman, asin tagapamahala, kan mga mahahalagang regalo o grasya nin Diyos. Ang paglansar kay ni, gigibuhon sa laog kan Santa Misa sa kafiestahan ni San Gregorio Magno sa Albay Cathedral sa maabot na Setyembre 3, 2024 sa alas 5:30 nin hapon na misa. Sinasadul ko ang gabos na parokya na magibo man nin sa diring seremonya nin paglansar sa mga masunod na aldaw. Tanganing ang gabos sa satuyang diocese mag-ayon sa mahalagang inisyatibong ini. Ang kabilugan kan satuyang tema, simbahan nin mga katiwala, nangangataman, namamahala. Minapagirundom na ang pamamahala, kasimbagan sa grasya na satong inako sa Genesis, sa libro nin Genesis, chapter 2, verse 15, nababasa niya to, kung sa inibinugtak nin Diyos ang tao sa tatamnan, tanganing pangatamanon asin bantayan ini, naaaraman ta, na ang pamamahala, bakong exploitation, kundi responsableng pagpalakaw sa gabos na biyaya, regalo nin Diyos. Ang taonin pamamahala, minaalok sa satuya sa napaurugon ining tulong tema, conversion. Conversion kan puso. Inaalok kitang talikdan ang pagkamasadiri, asin ang daing pakilabot, asin kuguson ang espiritu nin karigunan asin responsibilidad. Hararom na pagmakulog, compassion, sa Laudato Si, asin Laudate Deum, mga encyclicals ni Pope Francis, nagsadol sa tuya, na atamano ng gabos na linalang, urog na ang maluluya. Pakihiras sa responsibilidad,
co-responsibility. Ang pamamahala sarong pagira sa responsibilidad na minamidbid kan pagkadurugtong kan buhay nin gabos na linalang o interconnectedness. Pinapasiguro na ang kinaban na nagtatabang sa gabos na may buhay, magdadanay para sa maabot pang mga kapag-arakian o henerasyon. Magkakaigwanin man lain na inisyatibo sa bilog na taon na ini nin pamamahala, manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud o health, teknolohiya, asin kultura. Tatabangan kita kan sa mga inisyatibong ini na ipamuhay ang pangapodan sa tuya sa mga paaging praktikal asin makahulugan. Idusay niya to ang sa tuyang mga sadiri, ang sa tuyang mga paghinguwa sa mamumuton na pagsurog ni Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion. Siya ang sa tuyang patrona asin giya, padagos na nagpipintakasi para sa satuya. Minasadol sa to na maging dayupot na para pamahala kan gabos na ipinagkatiwala sa satuyang pangataman. Sinasadol ko kamo gabos na kuguson ining taon sa espiritu nin pagtubod, paglao masin pagkamot, magtarabangan kita bilang mga para pamahala kan manlain-lain na balaog nin Diyos. Aramon ta na ang gabos nyatong paghinguwa, minsan gurano kasadit, nakakatabang sa pagdugdas kan kahadian nin Diyos digdi sa kinaban. Bendisyonan lugod kamo, asin giyahan nin Diyos sa satuyang sararong pagbaklay sa taonin pamamahala. Sa katuninungan na minabugkos sa sato gabos, signed Joel Z. Bailon, Doctor of Divinity, Obispo kan Legazpi. Iyo po yan mga tugang, ang surat pastoral kan sa tuyang Senior Obispo in preparation para sa maabot ng God na Diamond Jubilee kan sa tuyang Diocese digdi sa Legazpi. Kaya mga tugang, sararong paglakbay, sararo na pagsabuhay, sararo sa padagos natong pagsunod kan ipinagkatiwalang grasya nin Diyos sa satuya. Tanganing kita mabugkos bilang sarong banwaan na makamtan ang kaligtasan sa kahadian nin Diyos na makakamhan. Matindog kita. Mga tugang sararo naman nyatong sarabay na ipahayag nato ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan, kagibo kan langit asin kandaga, kan bagabos sa nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kaguranan ni Yesu Kristo bugtong na aki kan Diyos, asin namo dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halis sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen.
Mga tugang, sa satuyang pagpuon ngunya na aldaw kan panahonin paglalang, darahon ta an satuyang mga pamibi sa tubang kan mahal na Diyos, Ama, na nagsasarig sa sayang pagkamot asin pagkaerak, sa gabos niyang mga linalang, ang satuyang sasabihon sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Para sa simbahan, na siya magin maimbod na katiwala kan linalang kan Diyos, nagtataonin marhay na pangarogan sa pag-ataman kan kapalibutan asin mga linalang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Para sa lideres kan kinaban, na sinda ma-inspirar na maghimo nin mga polisiya, na maprotihir kan kapalibutan, mabusol kan pagpadanay kan mga rekurso, asin pagsimbag sa pagbabago kan klima. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang mga komunidad, nakuguson ta ang pangapodan sa konbersyon kan puso. Nagbibirik hali sa mga maraot na gawe, asin pinipili na mabuhay sa pakisumaro sa mga linalang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na nagtitios, huli kan pagkaraot kan kapalibutan asin mga epekto kan pagbabago kan klima. Nalugod makako asin danin tabang asin suporta sa paagi kan satuyang sararong esperso na atamanon an komunidad nyatong tige-erokan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang parokya, na mamidbidan ta na ang tunay na kalinigan, bako hali sa panluwas na mga ritual, kundi hali sa puso na namumuot sa Diyos, asin nagmamakulog sa iyang linalang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na daing sawang nagtatrabaho sa pag-ataman kan kapalibutan, urog na itong imbuelto sa mga lakdang kan sa tuyang diocese, na lugod mapakusog sinda, asin bendisyonan an sa indang mga gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa to gabos na uya digdi, na lugod ma-inspirar kita kan kagayonan kan linalang, na pararomon an sa tuyang panindogan, an pag-ataman kan kapalibutan, asin tukduan an maabot na kapag-arakian, kan kahalagahan kan pag-ataman kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nasin mamumuto nama, kaglalang kan gabos. Idinudulot niya mo ining mga pamibi nin may kusog buot na nagsasarig na dinadangog mo kami, asin inaapudan na maging mga katiwala kan kapalibutan. Tawi kami nin grasya na magsimbag sa mga na may pusong matinao asin malasakit sa kapwa. Ininahagad me, huli kay Kristo, na sa tong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa liturya kan Eucharistia. Mamibi kamo mga tugang, tanganinan sa tuyang atang maako malugod kan Dios na makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang banal na pagdulot, danay na magtaw sa mo, kang nakakaligtas na bendisyon, tanganingan ginigibo sa misteryo na namahaman sa kabagsikan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinagkakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasaggoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa pagkamuot, sinisilibrar mi ang sa iyang pagkagadan sa buhay na pagtubod. Pinapahayag mi ang pagkabuhay liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya sa kaibahan kan mga angheles sa sinsanto sa kalangitan, sarabay kaming minasanong sa pag-awit kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Haladan nan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimimi kami, pakabanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asindugo, kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binakini, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos asin magkakankay ni, tay niyan sa kuyang hawak, na'y dudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagguan yaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipang, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong santo papa na si Francisco, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga pade, asin kan banwaan na tinipon mo ngunya na banggi, na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhenena kan Dios, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yeso Kristo. Huli sa iya, sin sa kaiba niya, sin sa iya. Sa imo, Diyos, samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nagkaugalian, kaya nangangahas kitang mag-arawit. Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadian mo, mangyari ang but mo. Sa daganin siring sa langit, sa mong kakanon sa rualdaw, itaumo sa muyangunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asirare kami pagdara sa sugo.
kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalad ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan in kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Cordero ka na Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang Kordero kan Dios na nagbapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang haro. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumay. At amanon manlugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang,
maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita, kagurang nan kaming nabasog kan tinapay nin langit noon na lamesa, nagarang na parigunon ang samong mga puso, kay ning kakanonin pagkamot, sagod na magsibot kami sa paglingkod sa imo sa samong mga kapwa, huli ki Kristo na sa tong kagurangan. Maluhod po para sa pamibi nin pangataman sa mga linalang. O Diyos, nin pagkamuot, asin buhay, sa mong ginikanan, asin padudumanan. Kagibo nin gabos na uyas sa mo, asin nin gabos sa kapalibutan. Ako aan sa mong dalisay na pag-omaw, asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinuunan, winaras mo ang liwanag. Minasdan mo ang gabos mong linalang. Pinangyari mo sa inda ang kahusayan, asin karahayan. Asin sa tawo, pinagiras mo ang katungdanin pangangataman, asin pamamahala. Patawada kami sa mga sala ming naginibo. Nin pagsuhay sa kabutan mo. Nin kapaabaw-abawan, asin padagos na pagpatimasang sa asin katigayonan, nin pagiging kabaing mo, asin katuwang mo.
Siring sa saragoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunon mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Naigalang mi ang sa mong kapwa, kasarolin gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan asin kabagsikan. Gibuha kaming maging mga tagahasok, tagaprotihir asin mga burabod na magtatao sa mong kapwa. Asin sa imong mga linalang, nin buhay na magsusupay, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Ipamibi mo kami. San Francisco de Assis, Ipamibi mo kami. tukaw tabi para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pro seminaryo. Ang natipon po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 34,156 pesos and 65 centavos. Ang naambagta po sa siring na oras kan misa, 4,532 pesos and 5 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 5,772 pesos and 10 centavos para po ini sa tada. Siring man sa Setyembre 2 sa Good 4, aldaw nin Lunes sa Good Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga kalag na buotang girumdumon. Maut mi pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 1,500 pesos. Duwang anonymous sa nagtaon ni tig 1,000 pesos. Duwang anonymous sa nagtaon ni tig 500 pesos. Anonymous, 400, 300 pesos. Salamenyo Family, 5,000 pesos. Mr. and Mrs. Magdaong, 2,000 pesos. ERF Family, 1,000. And Devotee, 500 pesos. Diyos mabalos po. Mga tugang sa ngaran ni Father Neil Aranas, ang satuyang kura paroko digdi sa St. Jude Catholic Church sa sinangkaibanan na si Father Jem Penetrante, asin ang diakono si Reverend Teng. Yaon sa kuya ng God na tos pusong pagpasalamat sa Sendo, huli kan danay nindong pag-anduyog, asin pagkisumaro kan sa tuyang banal na misa, digdi sa simbahan na ini. Siring kan Sendong danay na pagtabang, asin suporta, kan mga programa niya to sa satuyang simbahan asin parokya. Kung kaya mga tugang mahiling niya to, medyo duminulo kami ngunyan. Mas harani sa mga tao dahil taigwanin pinagpapaayos ng God digdi sa sanktuaryo kan sa tuyang simbahan. Mga tugang sa giraray, yaw na sa tuyang pagtarabangan. Kaya salamat sa Saindo po gabos. Diyos ang magbalos po kan sa indong danay na pagtabang asin suporta. Salamat. Ang kagurangnan mapasaindo, bendisyonan kamugabos kan Dios na makakamhang, kan nama asing kanaki patinggan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na po ang satuyang misa. Lakaw kita bilang sarong banwaan, pasiring sa kadya ni Kristong kagurangnan. Salamat sa Diyos.